Kidamtang jakong ni phai narkep arni Karbi Anglong Autonomous Council nominated MEC ang hoy bang plia bang phophan pekponlo bang solong inglong aso kalidat bang hinia bang photum kiduko gajok Karbi lo charlia songpen ningkang samse chipaklangpon Pini jakong ni phai sirkep arni arni kangsam porphai isialong Karbi lo charlia song rong theang methang asai hemalong phirang kiamai ingni ponsi Karbi Anglong Autonomous Council along bang hini inglong aso kalidat atumaphan nominated MEC ang hoy ke pekpona putha ningkang samse chipaklang phirang kiamai long ke pachini pon atengke gurkha khaya phat Karbi Anglong Autonomous Council pen Krishna Bhataraya phansi nominated MEC ang hoy pekponlo bonta Krishna Bhataraya bangphu ke kedamtang apor sailang no ke klema bangphu athe inglong along ri mate 6 schedule along ri along ke khai so mate inglong khai tumsi longle chojor chunam long chojjipu chinilor pen manja tiniali mate towar krong thom kache tok atowar adu manja jamuna para long ke do alongli kengsanga so mate inglong aso kalidet inut pranab acharya phat kothai sira losa pholongli list pen pidadlo Pinpur dame 6 schedule along ri along ke lapuson cyclem long lepu chini lorpen along ka prek pen ke bang abang phopha longle jor long lepu chini lorpen longle ke jora bang phopha nominated MEC ang hoy ke pek pona bang ke manghumeme lason isi list ki pia long le along ningkan isi pen tangka suri ke thoman en ponlo lapen kadokowe ningkan nar ke manaphan labang so along le pranab acharya phan pilo labang solong le list ki pipon lake kedamtang surihini ra inkoi ra isia ningkan matijong ni phai isiar ni Krishna Bhatarai Gorkha Welfare Society along chairman ar puki do boma hutsi labang solong le list pen kipi agreement chetoklo lasila pusona sailang no kiklema bang phophan Karbi Anglong Autonomous Council pen nominated MEC ang hoy ke pek ponalong Prabjin pen lar thuvek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rohang aphan Karbi lo charlia song pen chuning ri pedopon Lasonsi halapu mukut mohanta sitame kedamtang ningkan pho angbong sitame thanga sai ke claim clear bang phulo boy fit sitame non let hota nominated MEC ang hoy ke pek pona bangke chokche lasi Karbi Anglong Autonomous Council nominated MEC ang hoy long bang hini inglong aso kalidet mukut mohanta Krishna Bhataraya tumaphan Prabjin pen larponangji pusi Karbi lo charlia song pen pherangkia thingnu ningche Krishna Bhattarai la pen mukut mohanta tumke nilitum pen kachinia teng lodangte alang litumke Karbi Anglong along ke sengcheng hot pen se me alang litum Karbi Anglong long origin alang litum kali using litum pen mat halu lasi 6 schedule area ladake inglong aso khe tum phan Karbi la pen isi hini inglong aso khe tum phan sikitik pi protected area long chini lor apit pusia mela inglong aso ke indigenous atte kali to kan pini Karbi Anglong long nominated MEC se ami ke ponder bangani tun ke se pen ningkang samse si kachapaklan News Report Karbi Anglong Live